masivona se swin'wana leswi kumbexana a hi fanele hi swi langutana loko ku ve ku na xiphiqo swa koteka ku hi nga kota ku swi tlakula ku na vanhu lava va nga kotaka ku swi yingisela mi ni nga mi tekela swona swiphiqo sweswi mi nga va ku mi ri na swona tana na swona hi kota ku vona ku hi swi yisa ka mani loyi a nga kotaka ku mi nyika swintshunxo swa n'wina swa ku mi kota ku ololoxa xiphiqo swihi kumbe swihi leswi mi nga va ku mi hlangana na swona kambe loko se mi sungula ku hlasela munhu hi munhu mi nga rivali ku munhu i na maxaka munhu i na vana munhu i na vanhu lava a hanyaka na vona van'wani va nga mi ngungumelela ku ve a va rhumiwangi hi yena kambe hi ku vilerisiwa hi leswi mi swi endlaka minkarhi ya ku tala loko hi kha endla ti-arguments kumbe minjekanjekisano swi kahle ku hi tirhisa ti-facts hi ku Patrick Shai i tlakule xitulu lexi i xi veka la ni ku vonini khi xi tlakula kambe loko ho ze hi fika ku Patrick Shai wo ndisa leswi se a vulavuli hi ti-arguments leti a hi fanele hi vulavula hi tona a hi akanini tanihi rixaka na mi kombela loko no kota ku kuma vanhu lava va lava ku vulavula hi swona timhaka leti ni rhumeleni ka mathebula dp@sabc.co.za kumbe mi tirhisa WhatsApp ka nomboro leyi ya 079 3299340 swin'wana na swin'wana sweswi mi nga na swona hi kota ku vona ku hi yisa ku yini mahlweni hi ololoxa xiphiqo lexi hi ta kota ku papalata na ku hambana ku hlasela kumbe ku hlaselana eka swihangalasa mahungu hi ndlela yoleyo a hi vulavuli hi yona leyo a ku ri leswiya swa MC's remarks ani loko munhu a nikiwa nongonoko ku a wu fambisa i sungula kwalano se a hi sunguleni kwalano hi kota ku pfunana ku hi nga yisa ku yini mahlweni maka hina hi akana loko hi ri na swiphiqo hi swi ololoxa kambe timhaka ta tiko ti tele leyiwani ni ta kombela muhumelerisi a hi vulavuli hi yona mi nga zi mi hlupheka hi yona yaleyo namuntlha leyi hi vulavulaka hi yona i timhaka tihi kumbe tihi leti hi nga va ku hi ri na tona hi ta tlhela hi bula na tatana Good Enough Mashrgo lava hi nga ta va kha hi languteka timhaka ta ku tlangela ka vandla ra African National Congress lembe ra vudzana 12 hi tlhela hi langutana timhaka tihi kumbe tihi leti mi nga va ku mi ri na tona 0860 00254 kumbe mi tirhisa na mathebula dp@sabc.co.za wo sungula hi loyi hleka khale ngamvukini papa hi pfukile hi ngovo no hi pfukile ngi hi vutisa kumbe nghene kahle kumbe mi nghenanga kahle ni tshemba ku se hi fambe ngopfu khalanga sukani ku hi pandisa nhloko nghena na makini straight mi vula straight mi ku murhangeri on Ntlhambi Beni Mayengani hi vona va nga yima va hlasela xitichi and a hi swona leswi hi vulavulaka hi swona nteri leswiya i swa mina ni nga swi tisa a tafuleni ku loko ku na loyi a lavaka ku hi vulavula hi swona a ti ni nyike na tinomboro na email na yini ku loko mi lava ku hi vulavula hi swona tanani mi ni byela ku hi ta vulavula hi swona ivi hi ta mi lulamisela loko sa lava ku fika ku hi va na nongonoko hi ta va na nongonoko kambe hi nga swi nghenisi sweswi tana na yin'wana mina timhaka to tala la tikweni tana na timhaka timhaka ti tele problem i ku reja heta embombomela ivi imbombomelisa hi vanhu vo karhi ivi va heta va tekeriwa nhlokweni mara anyway sweswi mi nge hi nga vulavuli hi vona a hi la ta ringeta ku yi paparuta kahle because of na me yin'wana tshame ni ri na malembe kwala ka Munghana Lonene ne ni ka ni kombisa ku vufambisi byona hi byoxi lebyi nga ku fambiseni ka sayiti ra Munghana Lonene a byi le ku tirheni kahle a ni nga ta byi swi kongomisa kahle namuntlha lero a mi te kahle mara aresi mi ngo hi vekela siku rin'wanyana mara yo ya ni kufumeta swinene ya hayi kufumelana loko mi kota ku vulavula kahle hayi no ya ni kufumela aresi mo hi rindza siku ra yona kalanga le a ni khome timbirhi leti ni lava ku vulavula hi tona ya last thing se radio ni karhi ni kha mi vulavula na va xiphorisa va xiphorisa minkarhi yo tala hi heta hi kombisa ku a vi le ku tirheni kumbe loko mi vitana tivhene ti teka malembe ku fika swilo leswi va karhi va swi kombisaka lava va karhi va fambisa xitichi minkarhi yo tala mi ngoni ku a ni munhu wu va yimelela ngopfu ni la ta yimela ka sayiti ra xiphorisa xi le ku tirheni xa South Africa ne xiphorisa xa South Africa xi le ku tirheni xi fika xi endleriwa vunwa hi hina hi nga ku yini ya mangala milandzu yo hambanana khalanga sweswi mi nga ni ya mangala n'wina mi ku ri no Mahlawule i nimbe hi tele ngopfu khalanga loko ni heta ku nghena ajele namuntlha khalanga va jika hi 2 minutes va fonela ndyangu wa ka Mahlawule a ni hleketa ku hi vulavurisana mhaka liya ni nga khomisa Mahlawule maphorisa va tirhe nkarhi wo leha ku lavalavana Mahlawule va wasted resources tin'wana to tala swinene apatwini va karhi va lavalavana Mahlawule ku n'wi vona nghene tiseleni ivi loko a heta ku nghena tiseleni swi nga si teka na awara or 30 minutes
munhu loyi a twa ku Mahlawuli khomiwini wa jika bela family ya ka Mahlawuli riqingho i ri hi nga vulavurisana mhantani ya dlaya nandzu loko a n'wi endlela pulani yin'wanyana ivi maphorisa lava nga tirha nkarhi wo leha va ta surpriseka mindzuku nampundzu va ta byeriwa ku phela mi mahlweni na hayi na case liya hi yo mhaka ku fika ku lava maphorisa nkarhi wun'wana loko mi kuma wa vitana khalanga mi ku mi le ku hlaseriweni ku fika kun'wanyana va koka ku milenge va lata va xoko mpela ku mhaka leyi yi humelerile hi matikhomelo ya hina vanhu va South Africa loko a hi ringeta ku hlonipha nhundzu ya state a hi nhundzu ya state liya mo ni swi veka so i mpahla ya hina liya i petrol ya mina na n'wina hina hi nga ku hakeli ka swibalo loko vhene yi huma yi cheriwa petrol vhene yi huma ya vekeriwa mathayiri ku ya xaviwa vhene yin'wana i mali ya mina na n'wina mfumo a wu na mali mfumo hi mina na n'wina hi nga ku hakeli ka xibalo so loko sungula hi respecta swilo sweswo ku vona ku loko masiku hinkwawo dyambu rixini munhu a nga pfuki nampundzu a wela xitichini a ku ni ya khomisa swimanimani after 30 minutes loko se ku ta ku westiwe maphepha ya mfumo na nhundzu ya mfumo a vuya in 2 minutes a ta ku ni tele ku ta rhaba nandzu a nga ku vula ku vanhu va lava muxaka wolowo a nge ni tele ku rhaba nandzu se mhaka leyi va yi vulavurini hi xindyangu na yena a ngheni nyana a tiseleni nyana loko o nghena nyana a tiseleni nyana na mindzuku na mindlwana hi nge hi pfuki ya wela a xiphoriseni ivi hi westa ti-resources ta mfumo namuntlha bekhalanga sweswi ni nyikaku xikombiso ni nge hi komisani mina na n'wina vhene yi tshike ku ya pfuna vanhu lava a va ri ku dlayiweni or lava a va ri ka accident or lava va ri ka timhakeni ta serious va ka va ku Mahlawuli hi loyi a ka ha n'wi vona loyi a nga bapheta a tisami ta n'wi teka va vone Mahlawuli mpela maphorisa va jika endleleni va nga yi va pfuna ivi va tsuma va ta teka Mahlawuli va n'wi hoxa tiseleni Mahlawuli n'wi mi la ta ku jika ku vulavurisaniwa ku vulavurisiwa hi xiboho xa ku mi ya ku mangaleleni a va vulavula yini and intiyiso ngo sweswo leswaku loko vanhu mi lava loko ku ndliwe nandzu a swi lavi ku vulavurisana swo lava ku nawu wu tirha ihleketi before iya police station loko a famba la ndleleni ku himpela na n'wi khomisa ku mani n'wi khomisi na i nga ku loko heta ku westa petrol ya hina i ku no mi ni tele ku rhaba nandzu wena i benefitile a hi nge xikombiso va ku ri yini va ku nyike 5,000 kumbe ni n'wi fayiterini khalanga ene khalanga ti komba a vavisekile hambi ri va J88 ya ku yi komba ku khalanga yi vavisekile ivi va ku no mi ni lava 5,000 n'wina mi benefitile ku ya police station mi nyikiwile 5,000 mpfuka mi ya rhaba nandzu what about mpahla leyi nga tirha movha wa hina lowu nga jikajika ku a wu lavalava na Mahlawuli what about tipetrol what about maphepha lamaya phorisa leyi a fanele ri pfulele vanhu va 5 tiketi swi tsandzile tanana liya vumbirhi ya vumbirhi a na ha voni ku vandla ra ANC ra ha fanele ku tlangela a resi rin'we tlangela ku vekela ribye ni vone president va karhi va vekela xiluva ribye rin'wana mindzuku va ta va karhi va vekela xiluva a ka ribye leri nga ta va ri tsariwa ku ANC mi fika njhani kwala ni langute matikhomelo ma president ma borini for ku vala leswiwani matikhomelo ya president rixaka a va ri yisi amahlweni rixaka va ri lahlekisini swinene namuntlha hi le ka situation ya ku swi nga endleka mindzuku na mindlwani hi vona ku ri na ku kokakokana South Africa hi mavandla mo tala ma tipolitiki maendlelo ya vona vanhu lava va ri na ku tshemba henhla ka ANC va te loko president va fika va fayelela ANC i ko un'wana nga tshama va tsundzuxa a ku ANC ta ku feleni mavokweni ya vona i ntiyiso lowu nga helela nkarhi wo se yi fa mavokweni wa vona hi huwa lowuwani loko va nga cinca mihleketo hi ku burisana na nkulukumba Zuma va tshama hansi na yena ku hava la hi ya kona vumundzuku bya ANC lebyi hi nga byiwo president va kha va vekela xiluva a sirheni va ta va kha va vekela xiluva aka sirha ANC i nkarhi walowa national party loko yi fise sweswi hi loyi nhwini loko hi heta ku matimba ANC yi lova Nemetri, nkesile swinene mingiseri 0860002543 nongona ku Afrika wa vulavula kamngana lonene FM makomba ndlela a hi kuti ku n'wangu lowe wu ri yini kometi timhaka emakumembirhi ntlhanu timinete ku bela awara yan'we nhleka a ku na munhu la okay 0860002543 inhleka imani ya ka lexo hangalasa mahungu ni twa ku xo va ri yini hi ndlela leyi ngopfu loko kha hi languteka timhaka ti kumbe ti leti mi nga va ku mi tikhomini musumbhunuku lowu ni twa nga ri ku na xiritwana xi nga fika xi nghenelela la hi mi amukeleli ka Munghana Lonene FM inhleka tirhi lebyi nga byi voni ku hala ka masipala wa police mataku ni tshama ri so hi ku na masipala hala ka ku lwi malembe mo tala ku lweliwa masipala mara sweswi ma December a ku ri hana xitarati na xin'we kusuka
a Giyani i ti-pothole u za ya fika le a Basane u nge swi tivi ku masipala lowu tirha kahle ku endleka yini boss? Mara xivutiso xexo buti wa mina a mi fanele mi nga ri ku xivutiseni n'we loko mi ze mi xivutiso xexo swi vula ku xi nga endleka n'wina mi nga hi yingiseli kumbe mi nga landzeleli timhaka ta tiko. Ni yingisela ngopfu ni landzelela masiku hinkwawo sweswiwana kambe mi nge vutisi hi patu ra kusuka Giyani ku ya ka Malamulele a swi hlangani helo na Collins Chavani handle ka loko ku ri kumula ku nghenisa Collins Chavani ka sweswo ku sukuseka Malamulele ya fika Basane ni vula so mara swi hlangani helo na masipala wa Collins Chavani kati kusuka ka Malamulele ya Basane swi vula Giyani hi yo mhaka ni ku swi vula ku a mi yingiseli kumbe a mi landzeleli timhaka ta tiko la tikweni leriwani ku na mintirho leyi endliwaka hi masipala ku na mintirho leyi endliwaka hi mfumo wa xifundza ku na mintirho leyi endliwaka hi mfumo wa le xikarhi. Okay. Se loko ma ze mi vulavula hi patu ngopfungopfu loko mi vulavula hi R81 kona hi tlhe hi vulavula hi rona kwala a ni ri na meyara loko lembe leri nga hela ri ya ku heleni kwala va tlhe va vula va ku i vukorhokeri lebyi va nge le tanihi masipala va nge le ku byi susumeteni ku lava va tirhaka swona va swi endla. Se hi ku magoji mo yama ka mahundzu ka Mukova sweswiwani hi vulavula hi xaya mathayela hela hi le ku tweni ka ku vava eze timovha ta hina ti na ti-disk leti nga vali mani ko ene n'wa mi tshami kona mi va mi ri Joni ni tshama kona ku ni ya ka every week sweswiwani belekeli u thayela ni ya humesa R1,000 ene masipala yo ka yi nge le ku tirheni ene ni nge swi koti ku every day ni kuma ku loko movha yi heta ku va thayela hi baberingi na humesa mara ku ri na masipala na ku twisisa ku ku endleka yini. Okay se swi tikomba kahle ku a mi swi tivi ku fanele ku endleka yini ma ni mi byela ku fanele ku endleka yini ani loko mo beriwa thayele a xikarhi ka patu ra kusuka a Giyani ku ya fika laha crossweni ya patu leri ra Phunda Maria ma ku vo mapatu lama va ri vitana R81 it's a regional road se swi vula ku n'we mina lunghelo ra ku landza muyimeri wa nawu ivi mi landza ndzawulo ya MEC nkakarini ra kwala mi famba ku mina ni fayeriwe kumbe ni beriwe thayele hi movha leyiwani ka pothole leyiwani a ku ri hana xikoweto na nchumu ma swi vo ivi mi endla leswi ya va nge i lawsuit hi ku patu leriya i ra ndzawulo yaliya na vo va nga tshika va mi byela ku i ra Sanral mara swa sweswo swa ku taniya hi laha mi nga ya ku kona mi ya kota ku kuma ndiriso wa ku onhekeriwa ka n'wina. Hi ku ya ku sweswiwani a ni swi nge koteki ku siku ra ka Malamulele hikuva ri nghena ri vulavula hi xicheke eze mina ni ku vulavuleni sweswiwani va nga swi koti ku kusuka ka Malamulele until a Basane va zama ku loko ku ri ku va tsandzeka ku endla xikotiri hamba va che gravul kwala ku timovha ti kota ku famba ku ti nga limali ku ta endleka ti-accident ivi ku fa vanhu ene ku ri hi ku vona va fanele va hanya ku ri na vanhu. Bona la mi vula mani ni vula lava va nga hi rhangela lava langutanaka na swa mapatu. Okay ya hayi kwala ku lunghisela mani kwalano mi yi veke kahle ene va hi yingisela ni tshemba va le ku swi tweni a hi swi nyikeni vhiki riri hi vona ku ta endleka yini. Or mata ku loko ku va vona ku budget ya vaba mata va endla njhani a hi kombe ku va famba siku rin'we kusuka ka Malamulele va Basane va twa leswi hi ku va ta sungula ku swilo swi serious. Ne mi twile botwa ni khenseli swinene. Okay. Inkomo i ntiyiso ku leswi mi yingisera swi vulaka ni la ka tinhlokomhaka ta mahungu ya misava ya awara ya n'we hi ndlela yaleyo kambe i ntiyiso leswi mi yingisera swi vulaka ku swi na nkoka ku vanhu va nyikiwa vukorhokeri kambe naswona swi tlhela swi va na ntiyiso ku tanihi rixaka hi fanele hi swi tiva ku vukorhokeri byi kumeka kwihi ma swi vona swi olovisa timhaka swoleswo loko ho ze hi tiva ku vukorhokeri byi kumeka kwihi swi ta endla ku swilo swa hina swi kota ku olova hi ndlela yaleyo kambe hambiswiritano 0860002543 i riqingho leri nga ri tirhisaka ku va u yi tihlanganisa na hina ku mu kandziyisa rito ka 065 744 3911 065 744 3911 sweswo swi ta pfuna ku hi kota ku va hi ya mahlweni tanihi rixaka hi kota ku vona ku xana hi njhekanjhekisana hi kha hi ya kwihi i hafu ku bela awara ya n'we hafu ku bela awara ya 12 hi kumeni nhlokomhaka ta mahungu misava awara ya n'we hi amukela mani Nkosina Chauke mani Chauke nhleka
Iswa swomingisiwi wa mngana lona FM makombandela ayikuthi ku angula okuyini kuyisa amahlweni kuyisa amahlweni la kuteka nongonoko Afrika wa Vulavula la ku amkela tatana good enough Mashrgo etu kuboba angula ba kuyini indlela le ekatimaka ta ku tlangela 112 ka bandara African National Congress. Good enough Mashrgo nhleka ni prophet minjani mwe ipfukele minjani na ana menfukile loko ka lulamisa nongonoko lowu na muhumelerisi a kha hi tivutisa ku he i ta kumeka nkulukumba loyi njhangele ku dyeleni koloma nga kona hi nge n'wikumi loko hi lava ku vulavula na yena ku njhani a Mpumalanga na vandla ra African National Congress good enough se va sungurile ku lungisela a general statement i Mgqibelo xa ku tirha ngopfu na ku va vulavula ngopfu hi mhaka ya ku ri conference ta va ri kwala van'wana va langute ku tiva va endla mali lava tivaka ku xavisa swilo mara kahle ni vona leswaku Mpumalanga yi timisele ku ri ta khoma general statement leyi i Mgqibelo. a hi languteni ka leswi nga endleka ku hela ka vhiki ku sukusela loko ANC yi ri kwale a Mpumalanga good enough na leswi swi nge le ku vulavuriweni ku na swi swo tala swi nga endla leswaku ku vulavuriwa ngopfu ku katsa na leswi vulavuriwaka hi matsalani general tanihi muhleri mi le ku voneni ka yini n'wela matsalani general wa ANC tatana Mbaliwe leswi a swi vulavuleke hi vhiki leyi hundzeke hi weekend i leswi a swi vulavula lembe hundzeke hi mhaka ku ri ku ya hi kumbe ku ya hi ANC swilo leswi a va tshembise vanhu naswona va swi kotile ku swi endla na ku ri a ku na leswi vanhu va fanelaka va rila hi swona ku ri ANC yi endle ku ri vutomi bya vona va vanhu va ku tala vu va ngcono ku nga fani na nkarhi wa apartheid mara leswi Mbalanga a nga swi vulavulaka ku leswi a nga laveki ku swi vulavula hi mhaka ku ri loko o langutile leswi va swi vulavuleke hi 2023 January 8 statement swa ku ri swi sungule ka January 8 mara na president nkarhi leyi a nyiketa state of the nation so hi mhaka ya ku ri ku laveka ku va na ti-intervention ka mhaka ya gezi ya Eskom ku ri va ta endla swa ku tala ku endla ku ri vanhu va nga karhateki mhaka ya Eskom na ku ri vanhu va nga lahlekeli ntirho kumbe mabindzu a pfala hi mhaka ku ri a ku na gezi leswi swi endleka kwalaho hi majunju laha hlekeke hi va ku na level eight la ka Eskom hi vone ku nga koti ku kuma vurhangeri bya ku tika le nkarhi lowu leha ngopfu kuma ku ri munhu acting CEO kun'wana acting CEO na kun'wanyana so i kume ku ri leswi va swi laveke i January 8 2023 loko a vula hi Mgqibelo a nga vulavula swona mara a ku laveka a vulavula ku ri swi tikomba hi ri na xiphiqonyana xa vuhlanganisi na tatana good enough Mashrgo muhumelerisi ni kombe mi tlhelela ka vona mi vona ku hi nge kumi yin'wana ndlela ya ku va hi tihlanganisa na vona hi kota ku va hi va twa kahle ku mhaka leyi va nge le ku teni na yona yi na nkoka swinene hi ndlela yeleyo vayingiseri hi khomeli ku va xiyimo xi ri hi ndlela yeleyo ku mi angula mi ku yini hi ku yisa amahlweni ngopfungopfu ka timhaka leti ti nge le ku humeleleni vandla ra African National Congress a swi ta tsakisa loko a ho kota ku twa ku va kha va vulavula kahle ku nga ri na ku kavanyeteka ka timhaka ta vuhlanganisi hi ndlela yoleyo kambe ke hambiswiritano u nga tirhisana ex handle ya at Africa munghana hi kota ku twa ku n'wangulo wa wona wu ri yini kumbe yi bela riqingho ka 0860 002543 kumbe u kandziyisa rito ka 0657443911 sweswo swi endla leswaku hi kota ku twa ku n'wangulo wa wena ka timhaka leti hi nga khomana na tona eka siku ra namuntlha ti yi fambisa ku yini un'wana muyingiseri hi ta kota ku va hi bula na yena ku ya amahlweni hi ndlela yeleyo kambe ke loko ka ha ringetiwa ku lata ku hi kuma tatana good enough Mashrgo ni pfumelele hi sungula hi hundza laha ila hi nga kona muyingiseri wa Muganga FM na kona ku Afrika wa Vulavula a ni la ku kamba ku hi nga va hi tlhe hi lunga na tatana good enough ki Mashrgo swi komba hi nga ha lungangi
na Mashrgo loko hi nga lunghanga na Mashrgo a hi ku twi wena muyingiseri wa mehe n'wina mi nga swirho swa vandla na n'we mi nga ri ku swirho swa vandla hi vulavula hi timhaka ta African National Congress yi tlangela lembe ra vudzana 12 xana swi nga va swi vula yini eka lembe leri ka n'wehe hi ndlela yoleyo mi angula mu ku yini ka mhaka yeleyo good enough Mashrgo va tikomba se va vuyini Mashrgo aye ya a hi ringeteni futhi riqingho leri a ri hi poyila nkama luwa kambe ke a mi kha mi kombisa swilo swo tala leswi swi khumbaka ku tlangela ka vandla ra African National Congress mi nga ya mahlweni ni mi dinle loko ma vulavula hi timhaka ta Eskom ya swin'wanyana ka ti-priority ta vona leswi a va vulavuleke to lembe leri hundzeke va vulavule i mhaka ya ku rinyiwa ANC ku va lava ku va na ANC ya ku ri swi kota ku tirha kahle mara leswi swi vonaka sweswi ku ya ka January 8 statement ya 2024 se ku na ti-party ku na mavandla a MK se ku na vandla ra Ismahashule ku na mavandla ku tala ngopfu leswi kombaka leswaku project ya vona kumbe statements ya vona swa January 8 a swi tirhanga Rapet ku laveka yi twisisa swin'wanyana hi mhaka January 8 ku ri i sungule rini ku January 8 sungule i nkarhi le ANC i ri exile i nkarhi leyi i biniwile la Afrika-Dzonga ku ri a ku orders leti nyikiwaka malunga ANC misaveni hinkwayo ku ri ku laveka ilembe va endla yini ku va na theme ku ri ilembe leri ku laveka ku endliwa 1 2 3 a swi hambananga na sweswi ku ri a ku laveka January 8 ku va la malunga ANC teriwaka kona ku ri hi lembe ra 2023 lembe ra 2024 ku laveka hinkwerhu yi endla 1 2 3 mara leswi swi vonaka sweswi ku ri president wa ANC u ta vulavula ku ri ku laveka ku mara ku na van'wanyana va malunga ANC kumbe kun'wana va ku ri va le ka vurhangeri na yena lava lavaka ku endla swa ku hambana na leswi so lembe leri hundzeke va vulavule mhaka ya corruption na lembe leri va ta vulavula mhaka ku ri va lava ku lwisana na corruption lembe leri hundzeke va vulavule mhaka ya crime na lembe leri va ta vulavula mhaka ya crime mara ku laveka lungu rin'wana na rin'wana ra ANC ri pfuna ANC ku endla ku ri ti-marching orders leti va byeriwaka swona iswo mixer mukana loyi a hi pfumeleni ku vuhlanganisi bya ala a Mpumalanga ku va hi ya mahlweni na bulo ra hina na tatana good enough Mashrgo kambe timhaka ta January 8 statement ta ya mahlweni kumbexani hi ta kuma nkarhi bula na vo kahle kwa hala loko se na siku rinkulu ri karhi tshunela ku nga mugqivela loyi ya ka yena kambe a hi twin'wina vaseketeri na n'we mi landzela ku timhaka leti ta politiki ta Afrika-Dzonga na ta ANC ku kongomisa 112 ka tiko leri hi nga ka rona tinhlayahlayi ti nga yimi kahle loko hi languta ku ya ku hambanahambana ka lava va hoxaka xandla ka vuhleri bya tiko ra hina matshamelo ya swilo ku kayivela ka mintirho ku nkayivelo wa swikhedzakhedza swo hambanahambana kambe ke yin'wana ya timhaka leti hi nga tsakelaka ku va hi twa ku we angula u ku yini eka tona hi ndlela leyi hi bele riqingho 0860002543 kumbe tirhisa X ni vona Makhosana Khosa a nge ri kumbe Makhoseni Khosa a nge Butpet ANC secretary u busy a humesa xihundla xa ku a va sirhelela former president leswi i ku ti nusa nkondo swa ni kanakanisa ku ri ANC yi ta humelela ka ti-national elections Mbalula u koka ANC hi nhompfu kusuka ka Penny Ngotsa un'wana muyingiseri loyi nhleka papa mpfukeni hi pfukile ngovo a ku pfukiweni a Kenza namuntlha party ya hina African National Congress yi tlangela malembe malama hi matwaku 112 na khomembirhi wa malembe it's a milestone in itself ku hava nhlangano lowu hi wu tivaka wa politiki kumbe ni wu tivaka loko ni wu tivaka wa politiki ngopfu la ka continent ya Afrika wu nga fikelela milestone kumbe achievement hi yaleyo ni rhandza ku kombisa timhaka ta ku swi ta tshama swi ri na nkoka ku tlangela January 8 statement tanihiloko swi sunguliwe hi president general wa hina hi 1972 that is 52 years back ku kumeka a kombisa nkoka wa ku tlangela ku velekiwa ka vandla hi mugqivela loko ku ta va na statement lexi xi nga ta hlayiwa hi murhangeri wa vandla president Ramaphosa
va ta hi hlamusela hinkwaswo leswi hinkwenu swi vona ku na ti-shortcomings ka tiko ra hina Afrika-Dzonga a hansi ka mfumo wa African National Congress xikan'we na leswi ha lavaka ku swi fikelela ku antswisa vutomi bya vanhu va Afrika-Dzonga. A ni lavi ku athaka munhu hi muhaxi mara leswi ni swi tivaka me ni vulavulaka na n'we laha loko mo nyika siku rin'wana ni ku African National Congress yi sini yo xota ku ya vekeliwa swiluva na yini swi endleka ku ri mina swi nga endleka ku ri mina ni vulavulaka na n'wina ni nga ta yisiwa emasirheni ku vekiwa ribyi na swiluva sweswo. African National Congress a yi fangi ene yi nge fi sweswi loko ku ri na ti-problem kumbe swirhalanganya endzeni ka vandla ra hina a hi ku faka rona hi tshame hi hlangana na ti-problem ta ku tala endzeni ka vandla kwalaha ka vo 1930 le ndzhaku leyi khotsa ku a yi ninginika yi tikombi nga ku yi nga fa a yi fangi that's why namuntlha sweswi yi celebrate 112 years loko hi ya Murogoro ni n'wi rhandza ngopfu mhaka ku i ni kombisa leswi ti-dynamics leti na sweswi ti nga ku humeleleni tin'wana ta tona ko va ku sweswi hi le ka mfumo hi le matimbeni ya ku fuma tiko ra Afrika-Dzonga mara nkarhi lowuya a hi nga ri matimbeni mara hambiswiritano ti-similarities a there hi mhaka ku na loko hi ta ya Murogoro ka conference liya a ku na problem tikulukumba ngopfu leti a ti tikombi nga ku vandla ra hina ta kumeka ri wela hansi ene ri nge wi hi mhaka ku na varhangeri va ku hambanahambana na ku hambana ka vona hi miehleketo ri ta kumeka ri ya mahlweni so hi marito malamo hina varhandzi na vaseketeri va African National Congress na swirho hi celebrate kumbe ku tlangela 112 years of the existence of this liberation movement and then the National Democratic Revolution will go on under the leadership of the African National Congress. So leswi ni lava ku swi kombisa kokwalano kulukumba kube loko xiyimo xi te tani a ma hala ku hlamusela hi matsalani general wa n'wina mi nga ya mahlweni ni nga se vutisa leswi ni la vutisa swona. Oh yes kulukumba Mbalula tolo ni n'wi landzelere kusuka ka A up to Z loko kha vulavula a ri andhawu leyi mi ngo hi le Mjini a Mapatu kwala Mpumalanga ene a ni soli nchumu ka leswi a nga swi vulavula is our engine leswi a nga swi vulavula laha hi swona na leswi a nga khumba tin'wana ta leswi African National Congress va nga ta swi endla kumbe xana action leyi va nga ta yi teka a henhla ka kulukumba Zuma loyi a nga wo tihlongola hi yexe swi kahle mina ni vona swi ri kahle ene swi hi nyika matimba na hina hi nga swirho ku se hi vulavula hi swona hi ku se va vulavulini ti-national officials na ANC nxongo they are seized with the matter sweswi va nga kwale eMpumalanga ku ya mahlweni ka lulamiseriwa timhaka ta January 8 muhaxi wa mina ntilo kumbe ni na xivutiso ta ku nyika ka van'wana nkarhi. Hayi ni hlamusekile ni khensile swinene makwavo khensile swinene hlayisekani va na siku lerinene ku tiya ku engeta i sweswo mixero Munghana Lonene FM ku nga ri khale ta hundza hi le vhengeleni kusuka kona hi ta va ya yisa mahlweni ka 0860002543 nongonoko ya Afrika Wa Vulavula ka Munghana Lonene FM makomba ndlela hi ku tumingisero me ku timhaka tingani hi rero vandla ra n'we 112 van'wani va ku se hi ri le ku landzeleleni matimu ya mavandla yan'wana ya ntshunxeko ka tindhawu tin'wana lama na huma nga hetela mahlangana na mintlhontlho ya mixaka lowu kambe ke a hi sunguleni hundza hi laha ta va ya yisa mahlweni ka leswi Afrika Wa Vulavula kambe lexi ni xi vonaka a ni tivi ku siku leri mi nga pfuka va ku president yi yiviwile a yi dlayiwangi vo yiva kunene mi ta hetelela mi ku yini n'wana wa xikwembu phela ko sa siku president yi yiviwa loko mi la ta vona ku vukhamba byi kula South Africa yi ta famba hosi ni swi vona kahle hi ku loko mo languta ku hava lexi nga xona mi xi vona ku tekiwa hi maphorisa kumbe swi endliwa hi masocha hi sungula hi ku xi languta hi vhele hi va find great same time. Afrika Wa Vulavula hi kona ku ta korhekela wena. Afrika Wa Vulavula 12 to 1:30 exikarhi ka vhiki. Munghana Lonene FM makomba ndlela Yingisela thwi eka SABC Plus. i sweswo mixero Munghana Lonene FM nongonoko ya Afrika Wa Vulavula ku twi ku n'wangulo wo ri yini mavatu van'wana va kha va vulavula ku ya mahlweni hi ndlela yaleyo 0860002543 a hi tweni ni un'wana mixeri loyi nhleka Nhlokwane Bothead na Papa. vayingiseri. a hi but Emsakazi ya vulavulaka. a hi but Ni la ri singa la ni lava ku vulavula hi le African National Congress.
yeah na ku khongotela vaakatiko lava ingaku va nga ze va tikuma se va wini va feinta va titivatiwa hi ku African Congress yi celebrate 112 years. Me a ni member ya ANC a ndzi tshama ni va member ya ANC vuton'wini bya mina kambe ni lava ku ta kombisa ku a hi tshikeni ANC yi ndla swilo swa yona hi nga swi soli loko ku ri vanhu va twa ingaku ku va ku celebrate-wa 112 years ya ANC phela ANC a yi vangi in power for 112 years yi veka power for 30 years ntsena ka that 112 years. Un'wana na un'wanyana ni vula ku n'wana tipolitiki un'wana na un'wanyana a hi tirheni hi tirha ti-political parties ta hina hi nga languti ku phati leyi n'wanyana yi endla yini kumbe a yi endli yini hi ngo languta matirhelo ma yona ntsena kambe sweswi a vulavula hi matirhelo ma ANC hi vulavula hi 112 years hina hi ri hava congratulate ku ri swa tikomba ku vele ku existeni na hina mavandla laman'wanyani hi ri yini hi that 112 years hina hi ta fikisa na a hi nge fi before ku fana na man'wana ma nga fa hi mavona mavo musi wa lekota ma nga fa ma nga fixa na 20 years. Rifili vandla ra cop aro va ka ICU ta mi nga hlohloteli mavandla yan'wana ku fa mi nga hlohloteli ku fa kombisa hi ngo swi nga endleka hi ya ka ICU hi nga se za hi kula no kula ma swi vona so ANC yi tirhe ngopfu hi nga vulavuli hikuva hi yimelela man'wani mavandla ma vona mi le ku tumbulukeni bothead question yikulukumba i ku ri loko ma karhi ma tumbuluka na the trend ti-policies ta vona ti ta fana na ta ANC na ti ta tiya ku fana na ta ANC na political party yin'wana na yin'wanyana a hi tshikeni ANC yi celebrate if we don't want to be part ya celebration ya ANC tanihi ku a hi va seketeri kumbe timembara ta vona hi nga yi loko ku ri hi lava ku ta ya hi nga yi ku sapateleni na ku teketela ku hey mati hey yini leswiyani i vukorhokeri swi le handle ka celebration ya 112 years inkomu kambe xivutiso ku ta va ku va tlangela yini loko va kha va rhangela ku ri na vanhu lava va nga va ku va ri na swivuvi a hi nge ku na vanhu va nge le ku vileleni xikombiso bothead a hi tshikeni ku mina ni ka vandla rin'wana ra tipolitiki a ni ka ANC hi langutana na reality i ku ri a ku na vandla ra tipolitiki leri nga ta pfuka ri fumile ri va ri kumaka ti-challenges wolowo ko va ntiyiso ti-challenges ti va ti ri kona hi ku ya hi the change ya ti-economic instabilities ka matiko man'wanyana hi tinyimpi ku va na ti-changes hi ku ya hi population growth hi ku ya hi ku ri un'wena a mi plane yini and mi kuma ku vanhu se vele ku tswariweni ku le ku tswariweni rixaka ri le ku andzeni ku va na ti-challenges hi timhaka ta ku mi kuma ku ri vanhu a ni van'watipolitiki vo tala a hi dyondzangi bothead lava va nga dyondza a va swi lavi ku participate ka tipolitiki va kota ku hi kombeta ndlela ku ri ndlela ya right hi ku ya hi economic expectations ka the next 10 years or 20 years hi leyiwa mina ka swilo leswiwani hinkwaswo ni blame ku ri loko ku ri ku aka ANC ku ngo va na vanhu lava mi kuma ku a va dyondzangi mara a va ta yingisa swilo swa swona va nga dyondza hi lani nga va ku na problem kona mara vanhu lava nga dyondza bothead a va yi ka tipolitiki va ri va chava ku teketeriwa ene tipolitiki i ku teketelana ku swilo swi kota ku famba mara va koho va dyondzini ni twa na murhangeri wa EFF a kha kombisa timhaka ta ku ka vandla ra hina loko i ri hava leswi a wu nge fiki la se swi vula ku va le ku dyondzeni van'watipolitiki bothead aka vandla ra mina loko i lava nghena aka legislature kumbe i lava aka National Assembly wa apply i famba escrutiny ni to ka ni nga vulavuli vandla ra mina ku yini a ni namuntlha a hi vulavuli hi rona mara ni ringeta ku kombisa ku ri loko ku ri vandla hi roxe hi ri na vanhu lava va nga dyondza ivi ri tlhela va na ti-challenge ta ku fana na leti ti nga kona sweswiwani ku ri hi ku va kona laha phakati laya swi vula ku ri really hi laha se ku nga na problem kona mara loko ku ri ku vanhu lava va nga dyondza a va kona na va rhende na vaseketeri va ANC mi nga dyondza mi yime kwini where are you ku mi ti kombisa ku n'wina mi na vutivi byo karhi ku ri this political party yi nga ya amahlweni a ho tsakisiwa hi ku ri hi na ti-challenges as tiko hi ku ANC yi le ku fumeni and yi na 112 years hi tsakisiwa hi ku vona ti-solutions out of the-challenges hi swo leswi swi nga na nkoka mara a va celebrate 112 years va ti langute ti-challenges ta tona ku va ta kota ku va ti solva njhani before ni va overtake hi 2024 hi ku possibility ku ni va overtake mina yi le henhla ngopfu na 2026 nga va overtake ivi se ku sala himpela ku ri matimu possible sweswo ri mhlakazi hi ntetaniwani ni nga va overtake and then mhlakazi hlayisekani la risinga la inkomu 0860002543 nakona ku ya Afrika Wa Vulavula ka Munghana Lone le FM makomba ndlela a hi ku timingisoro me ku n'wangulo wa wehe wu ri yini khometi timhaka hi kota ku vona ku hi pfunana njhani ku ya amahlweni i angula ku yini mi nga kandisana rito ka 0657443911 0657443911 sweswo
swi ta hi pfuna ku va hi kota ku twa ku n'wangu wa wena u ri yini ku ya amahlweni hlekani mi amukeleli ka munghana lonene papa Aye minjhani botat? epfukeli minjhani Ipfukile xikalaveti la mitirani. a hi xikalaveti Botat mina ni lava ku vulavula hi le ya ANC. Ku a yi tlangeli 112 ya malembe ya yona. Hi sukela ku criticize swilo leswi nga kule na swona. Loko ku ri ku lava commenta ku va ku a yi fe ku faka yoho va ta vekela swiluva a yi fi yi fela ntiyiso hi mhaka ku administration yi nga koho sweswi Botat yi landzelela ntiyiso hi sukela laha ka conference leyi ya 2017 ndyangu wa ka Zuma a wu lavi Nkosazana Dlamini Zuma a ve president ya ANC a ta va president ya tiko swi tsandza loko swi tsandza kha swi tsandza ka conference leyo hetelela leya 2022 se hikuva vanhu va ka Zuma va tibyele ku va entitled ku va ka leadership va lava ku leader tiko leri waya sweswi that's why a phatluka ka MK na ku hlaya article yin'wana tolo kunene i phatlukini kumbe o lava ku vhotela MK a ni te wa ha ri xirho xa ANC o lava ku vhotela ange o ka nga ta ka nga yi vhoteli ANC ya president Cyril Ramaphosa a swi kona swilo sweswo a ntiyiso walowo mari vona loko ko va u tele i teka rihlanga i testa ku mati ya ente ku fika kwini le ku testeni mi ta n'wi vona that's why na voho va va patient ehenhla ka yehe va swi tiva ku nkarhi wun'wana na wun'wana a wu ngo ho vuya i la ku rhanga vona ku wa yi kuma support leyi a hi lavaka na hi ku va tlha va lwa hi voho xivoho ku i ya lava ku va president hi yexe that's why loko muti luwa kahle wu entitled wu titwa nga ri wu entitled ku wu hi rhangela hina hi ku a ni karhi ni ku a ni hlaya article yin'wana tolo kunene i duduzani lowu mpana loyiwa i la ku pfula vanhu leri ra politiki mara swa humelela sweswo emutini Botat n'we mi huma hala enhleko a huma hala mi ndla swilo swa n'wehe leswi swi fanele swi fambisanaka a ni ri un'wana na un'wana i va kha tirhisa tinomboro ta yena ta pasi i tirhisa tinomboro ta pasi mara a hi languteni reality Botat a hi languteni reality ya ku mina ni nga ka ni nga pfuli kereke yin'wanyani at the same time na n'wana mi a pfula leyin'wanyana a ni ri calling yi fanele yi famba hi anointing yin'we yi landzelelana hi sapotana ndyangu lowani hi woho wu nga onha South Africa ene na loko fike lemba lolo a swi vurini swo swi nga swi vula i ntiyiso hambi n'wina ma swi tiva un'wana na un'wana wa swi tiva South Africa although fike lemba lolo a nga swi vula hi nomo yena ha swi tiva ku Zuma va n'wi protecte ku tlula mpimo ha yena a fanele a endla leswi a endlela tiko a endlela ANC hi ku i lava ku tshama ri ka vupresident hi leswi a lavaka swona ndyangu wa yena ene leswi nga ta ka swi nga humeleli ANC loko ri a yi fitela ntiyiso a yi fita vona ku hi yisa kwini mahlweni loko yi fita nametwi inkombo nametwi xikalavito kusuka Midrand Precious Maluleke risimu vito leri thyiwe Thadiwa Maluleke kwala gangeni i ri minjhani Botat ANC ti ferile ka ha ri na nchumu lexi xi nga yi hanyisaka ku ya spendiwa 500 million hi siku ro tlangela he vanhu mi yi hlayele njhani mali leyi a yi kona loko mi ri na mboni hi nikeni hi kota ku twisisa ku mi kume njhani tinomboro to toleto kambe a hi tweni rin'wana mingiseri lo nhleka ka swi tikomba nga na mingiseri la hi sale timinete ti nga ri tingani ku ya fika emakumu ku ya emahlweni i ri yena Ponani Ngoveni i vulavula hi swin'wana swa pasi a nga tirhisa ID ya yoho hi ndlela yaleyo a nge i lava ku pfuniwa hi timhaka ta pasi kambe i tin'wana ta timhaka leti kumbexani hi nga tsakela ku twa ku wena u nga rhumela u angula u ku yini mani langa va ka X kumbe yini SG Mbalula u le ku kombeni leswaku ANC yi hava vurhangeri byo tshembeka leswi vulaka hinkwaswo leswi nga humelela eka mhaka ya nkandla a va sirhelela president Zuma swi hi komba ku ri na timhaka ta phalaphala frame va ri ku sirheleleni ka president Godfrey Manyike wala a Gothenburg kasi un'wana nga tirhisa X handle i ri yena mani loyi i ri yena Wallen Nyikova loyi a ku vandla ri tlangela malembe hi swona kambe ku tirhela rixaka
hi yona mhaka leyi yi nga ntlimbo eka hina tanihi vaakatiko. Haseti Mathonsi kumbe not Haseti kambe Haswell Mathonsi u ri ANC se yo hlala yi fekala na vona va swi vona varhangeri va yona ku ri a va tirheli tiko, i nkarhi wo va yima a tlhelo hi vona van'wana. Haswell Mathonsi u tirhisa X handle hi ndlela yaleyo. Kasi ke ku tumingiso ra mehe i kandziyisa rito hi ta vuya hi tlanga ti-voice note ta n'wehe leti mi nga ti rhumela ta nomboro leyi ya 065 sweswiwani awara ya n'we henhla ka nhloko hi khensa va ka Eskom a ku na load shedding ku fika sweswi. Mahungu ya misava hi lawa ya landzela na mani Nkosinath Chauke. Nkosinath. dyondzo i rivoningo ya pfula tinyangwa ta vutomi seke u nga yi chavi dyondzo a yi lumi Munghana Lonene FM u ri yi tlhelela exikolweni. Munghana Lonene FM makombandlela. Afrika wa vulavula. I vupfhumba bya yini mara? I vupfhumba bya yini bya mali ya yinyingi so? Ni vula ku hi suke xitshuvambarini khalanga malembe ndzhaku. Wo kayakaya sweswi. A hi na gezi, a hi dyi loko hi ya mintirhweni, hi ya ntirhweni nampundzu ku ri hava gezi, i vuya na madyambu ku ri hava gezi, i tlela na ndlala i pfuka na ndlala. I ya tikuma ku tihunyi loko i ri kulumiya ku fana na kulumiya madorobeni. I ya ri kuma ku ri hunyi khalanga. Hi suke xitshuvambarini, tlhelela xitshuvambarini. Sasa swi hisela na tiyindlu switshuvambara. Ai, South Africa na Palamende ya rixaka. Hlekani Lonene Botpet Khalanga. Mina vanhu na vatwa va kha va ngisola Mbalula leswi swi vulavulaka. I ntiyiso. Mbalula a nga swi kumi a ngo tshika a swi tumbuluxa ni. Tatani Thabo Mbeki former president ya tiko va te n'wina vanhu va ANC let us protect each other. That is why na vanhu vula mkwanyana va vuri va ku Jacob Zuma va ta n'wi sirhelela na Sisuti. Na Ramaphosa va ta n'wi sirhelela no ka ni nga tiva ta n'wi sirhelela hi ndlela ta Ramaphosa aka timhaka ta phalaphala. But loko se a hetile president bya yena va ta va n'wi hlamba va vula va ku a hi vulavula mavunwa ku endlela ku a kota ku fuma ku ya mahlweni. Hi leswi ANC yi operatisaka xiswona kumbe yi fambisaka xiswona ku hemba i ntirho wa vona. Hi tshama hi ri a Durban a Kings Park Stadium na tatani Mr Mandela va ku intombi yi xeriwa ngamanga. Loko mo landzela marito malama ta swi twisisa na n'wina ku ya i ntiyiso leswi ANC yi dzetelaka swona i mavunwa ntsena va lava tivhoti ntsena ka yena hi mavunwa. I na ku cakala khadini ka motani le kaya inkomu. Butpet na vaseni muhumelerisi vugevenga Butpet vugevenga byi tele vugevenga la tikweni. Siku rin'wana mi tlange risimu ra Peter Tosh loko mi sungula nongonoko leya vutisako ku n'wana wun'wana vulavula hi vugevenga. Swigevenga swa nkoka swi va mani? Swigevenga swa koho hi leswi hi ti 11 ta September ta 1987 swi nga hetelela swi n'wi tekele vutomi Peter Tosh. So ku le ku tikeni swinene hi vugevenga. Lembe ra ku hela hi October ku bomiwe Sosol Garage la Thulamahashe Complex. Vhiki ra ku hela ku hlaseriwa Spa la Thulamahashe Mall. So vugevenga bya chavisa man. Loko ku tisiwa nawu kahle kahle lowu nga ta endla ku lava nga voniwa nandzu ka ku endla vugevenga bya violence va xanisiwa le makhotsweni leyi a swi ta va kahle. Enhlekani Botpet ANC a yi sukeli ku tikokela ndzhaku va tikokela ndzhaku hi ku ringeta ku entertainer Jacob Zuma na MK ya yehe leswi va endla va tikuma va karhi va kora kaya swi nga fanelangi. Those people lava sukeli vugwala va landzelela process ya ku terminate membership ya Zuma va sukela leswi va swi vulavulaka swa ku va ri i tihlongole hi wexe i wa vula no moya i ri wa ha ri membara a nga tihlongolanga a va landzeleli process because ku na procedure leyi va fanelaka va yi landzelela va meka sure ku va n'wi hlongola a huma a dla swa hi kahle a ri free le ndzhaku. Otherwise those people va ta tisola siku rin'wana va ta tisola leswi va nga le ku swi endleni i magwala swinene va tsandzeka ku teka decision yin'wana ya simple ngopfu. I Mukasi ka Ndhambi inkomu. Hayi Butpet na muhumelerisi mina Butpet ni la ku nghena ka mhaka leyi nga tshama a Khonuku hi hala Manyeleti endlela leyi vonake ngopfu Butpet a no swi twa ku kwala moyeni ni tsundzuka mi nga va na nkulukumba wun'wana ku kwala ka vulavula hi yona mara swi bihe ku tlula no biha. Last 2 weeks mavhiki mambirhi lama nga hundza ni ri ku halaniwa mpfula a yi ri kunene Butpet a ku nga fambeki ni vone more than
10 ya timovha ti stakini la ndleleni ti tshovekini hi mhaka ku loko karhi ku na mpfula a wu koti ku vona ku xigoji xi kwini xigoji njhani, at least loko ku karhi ku nga ni mpfula va kota ku va swi vona ku vhikavikiwa. So mara sweswinyana a swi tika ngopfu hi mhaka ku magoji lama ma tele hi mati, ndlela yi tele hi mati, a wu koti ku tiva ku wu vhikela kwini njhani. Ni vula ku kusuka hala vo hluvuka ni ya khonuka swi teka vo ma 3 hours. So hleketa ku loko ku na ambulance leyi faneleke yi teka munhu n'wi yisa xibedhlele vo tintswalo kwala 3 hours hinkwayo munhu a ngo dqina a fa njhe. timhaka leti hisaka u tikuma ntsena eka Afrika Wa Vulavula. Kumenwe timinete ntsena yi bile awara ya 13 nakaraka Afrika Wa Vulavula. Cancel swinene n'wina mi nga rhumela ti-voice note eka nomboro yale ya ntolovelo ya 065 744 3911. Tsundzukani leswaku mavonelo ya n'we ya tshama yi ri mavonelo ya n'we kambe ke a ya hlanganehelo na vatirhi kumbe nhlangano wa vuhaxi hi ku angarhela hi ndlela yoleyo. Se a khensa swinene loko mi tise matitwelo na mavonelo hi ndlela leyo. Ni swi twile ku tanihi xitichi hi kunguhateni ku lakuta ku hi endlela tin'wana ta tindhawu ta Mpumalanga ku lakuta hi vona matshamele hi tlhelo ra timhaka ta swa miako ku ya hi laha mi hlamuselaka ha kona hi ndlela yeleyo. Se i yin'wana ya timhaka leti kumbexana hi nga tsakela ku va hi twa wehe ku n'wangulo wa wehe ka mhaka yeleyo wu nga va wu ri wihi ngopfu loko kha hi languta ka timhaka ta ku vanhu va le ku hluphekeni loko swi ta ka timhaka ta magondzo. Mi n'wi twile n'wana kha ri laha hi patu leri ra R81 leri na hero a kombisa timhaka ta mintlhontlho leyi va hlanganaka na yona tanihi vaaki ngopfungopfu loko va famba kusuka kwalaha ka Malamulele hi leswiya va kha va ya va basani hi ndlela yeleyo. Kambe ke swin'wana swa leswi kumbexana hi nga landzelela ku hi la ku ta twa ku vumundzuku byi ri yini. Ni vone na kwala Giyani la ka patu leri ro ta hi hala nkoveni ka Murogolo ri hetelele na rona ni vone kun'wana hala ndzhaku le ku khuleriwile a ku ndiwe xikontiri ivi se xi hetelela xi tlhela va ku hayi backsnot va khulela. Swin'wana swa leswi kumbexana hi nga vutisaka ku ya mahlweni swi vula yini leswi loko xiyimo xi ti tani. Mina na tlhela kwalaha ka ku ti-engineer leti mi ti tholaka ta masiku lama ti swi koti ku ndla mapatu hi ku mo hetelela mi ti hakela ti ndla madamu ti ndla milambu ti ku i patu se swi hetelela mati ya tshama xikontirini ivi xikontiri xi hatsa xi hlakala hi ndlela. Ku na n'wana nga ni rhumela hungu la a nge ri hi vutisa va masipala wa Greater Giyani ku va ri yini hi timhaka ta miako leyi nge le ku akiweni la dorobeni swi nga ri nawini. Yena i kombisa hi ndhawu ya le ka yahala ku nga na cash build a nge ri koho ku na miako leyi nge le ku akiweni leswi yi akiwaka swi nga ri nawini. Xivutiso ku loko mi ku a swi le nawini mi vula yini? Mi vula ku yi akiwa ku nga ri na pulani kumbe yi akiwa ku ve ka ndhawu leyi yi nga pfumeleriwangi ku akiwa ka yona? Mi vula yini kahle kahle loko mi ku yi akiwa swi nga ri nawini? Kambe i njhekanjhekisano wa siku rin'wana walowo lowu hi nga lavaka ku twana le ka woho ku mi angula mi ku yini. Se tin'wana timhaka ti ri yini 0860 002543 nakona ku ya Afrika Wa Vulavula hi le ka Munghana Lona FM ku haxela wona twi hi Xitsonga xa nhlawulo kusuho sungula nhlekani lowu hi lava ku twa ku timhaka leti mi nga va ku mi ri na tona ti ri yini. Un'wana muyingiseri loyi nhlekani inhlekani botpet njhani papa hi pfukile n'wina minjhani? na balaba a ni ri kaya hi mankarhi wa makhisimusi mapatu a ma fambeki mi le ku ntweni muti ne ende loko ku ri na nkosi ni tshame ni swi vulavula lembe leri hi humaka rona ku loko ku ri na nkosi loko munhu va ta khurhela loko ambulense ya teka munhu a kha a vabya yi famba yi kha yi bamba ku a kota ku vhela a fika a file kolomu a ya kona mi le ku ntweni muti ivi loko se a lovile hi ku se va ta khurhela patu ri kota ku basa a kota ku ya kahle mandzhaveni. Okay hi huma ka leyo botpet kambe hi nga se huma ka yale. Ni tsundzuka ni tshame ni vutisa na MEC lava langutanaka na timhaka teta ta ntirhisano wa mafumele matshamelo ya vanhu na timhaka ta ndhavuko ya Limpopo lava va nga voho va langutaka timhaka ta mitirho na vukorhokeri kusuka ka timasipala va kombisa ku a swi fanelanga ku swi va tani. Leswi swi vulaka ku kumbexani i nkarhi muyingiseri wa mehe wa ku na n'we mi swi tiva ku a swi fanelanga ku swi va tani. Swi vulaka ku yini? Swi vulaka ku loko ma nga ri ku khuleriweni mapatu hi minkarhi hi ndlela leyo mi swi yimela hi milenge ku fana na leswi ni nga swi vona hala Zavala patu a ri heti nkarhi ri nga khuleriwangi na hi Ravuntlhanu riri a ri khuleriwile. Lexin'wana xa kona xi endlaka ku mapatu ma nga khuleriwi botpet ni ta tsundzuka ku cost of living yi le henhla. Diesel Afrika-Dzonga yo hi yoxe yi teke pasi ra yoho na khadi
va yisa ka machonisi ni vula World Bank mi le ku ntweni mutne leswi vula ku timhaka ta ku tani hi tiko sweswi mina n'we nga tshama la botet yani a swi ka machonisi loyi tiko ra hina mfumo wa hina lowu nga ku hi fumeni wu nga teka pasi ra South Africa na khadi ra swona va yisa ka machonisi a ni tivi hi ta huma na ni ta vuyela hansi ni mitwi nkhetseli vutomi nkhetseli leswi muyingiseri vula ku swona i ku hava nhlamuselo yo antswa ku tlula leyi a nga hi vula ya ku xivangelo lexi nga endlaku ku ma nga khuleriwi mapatu lama hi mpela a ku na swin'wana handle ka ku swi nga va swo vula ntsene ku lava va hetelela ku va hi pfuna va chonini va ha mali yo xava diesel yo khulela mapatu swin'wana ku nga va ku ri yini 0860002543 nongonoko ya Afrika wa vulavula ka mugara lona FM hleka ni pressang kona la ani loko ni fanele na giyani kuma ku kun'wana loko ni pressa la ku hetelela kuma ku ni va ni nga pressang kona xani ka isa studio lexi kambe hambiswiritana hi tlheleleni ka 0860002543 hi twa ku n'wangulo wa wehe wu ri yeni wun'wana muyingiseri loyi hleka hayi swi vula ku a ni le ku presseni kona a ni le ku presseni kona kambe a hi ku twi muyingiseri wa mina ku n'wangulo wa wena wu ri yini hleka ahe khalanga mpfukeli na mitwa kumela ku dlamba ne hi ta ngheneleriwa hi xinchinano ku nga ri khale kambe mi yini n'we xinchinano xona a ni la ku hlamuseta ku ri ANC 112 years leyi va yi tlangelaku swi na nkoka ku ya mahlweni yi tlangeriwa and ANC khale na khale a yi ri na ti-populist lava a va dumile ka ANC and ANC yi ve na tiphati leti nga breaka ka yona ti suka hi vulavula hi vo PAC hi vulavula hi va COPE namuntlha ku nga va ku ri MK ANC yi hlongole vanhu vo tala lava va dumile hi vulavula hi va Roni Malibang Mitsing hi vulavula hi va General Bantu Holomisa hi vulavula hi va CIC Malema but ANC ya mahlweni yi stand yi khomeni kwalano ni hundzisa xinchinano lexi hi ta sungula kwalano ka ku munhu yaloye andaka leswi hi kona ku ta korekela wena Afrika wa vulavula 12 to 1:30 exikarhi ka vhiki munghana lonene FM makombandlela yingisela twi eka SABC Plus khume nhungu kahlekahle se khume ka timinete ntsena ku bela wara ya khume nharhu nongonoko ya Afrika wa vulavula u yi bela riqingho ka 0860002543 na ri na muyingiseri loyi ni nga n'wi khomisa lani a kha ku munhu loyi mi nga ya mahlweni a mi ku munhu loyi a ni ringeta ku lata kombisa ku ri munhu loyi a nga vuya a foma party yi nga vi regional yi nga kumi support ka area yin'we yi kuma support tiko hinkwaro i CIC a nga zanga a nga struggle ku fika namuntlha ni vula ka EFF loko ni lata languta Roni Malibang Mitsing because a Northwest yi ve yi ANC yi lose support ka side ra Northwest hi nkarhinyana lowa wa yena loko a hlongoriwa ka ANC because a ku ri na vanhu lava va n'wi seketela loko General Bantu Holomisa a hlongoriwa ka ANC mi nga va mi yi languta loko a nghenela nhlawulo ku ri a kume etisiti tingani a Eastern Cape na namuntlha General Holomisa wa ha ri hava office ka ti-province hinkwato handle ka le Eastern Cape because u huma a Eastern Cape se ni ringeta ku kombisa ku na MK ya leyi nga kona namuntlha loko mo yi languta yi le ku twaleni swinene a KZN because na JZ ekwale va n'wi seketela swinene ne le ka ti-province letin'wana maybe va nga n'wi seketela mara KZN yi le ku n'wi seketeleni swinene se lexi a ni ringeta ku kombisa xona i timhaka ta ku ri ANC yi hlangene na ti-challenges to tala ka vanhu lava na tiphati leti ni nga vulavula hi tona mara vo tala va fambile ka ANC va tlhe va vuya lava nga tsandzeka ku vuya hi va lava nga nyuma ivi political career ya vona yi vhe yi helela kwalano vo va vanhu nje lava nga vuya va simazingwenyama na van'wana va ve va swi vona ku ri swa tika outside yi kume tisiti tingani loko mo languta COPE namuntlha a yi te hi xidumu a yo sala na 2 a parliament PAC only 1 se lexi ni lava ku kombisa xona xin'wana i ku ri ANC
yi tirhile swinene mara yi na ti-challenges Khalanga maybe yi nga ku 50-50 currently because the triple challenges leti ANC a yi langutene na tona yi nga langutana na tona ta unemployment ta ku kala ka mitirho inequality na vusiwana i ti-problem leti nga ha riki kona i khale ti ri kona hambiloko ti-intervention ti ri kona here and there mara swi twisa mbilu ku vava loko mitirho vanhu va nga ri ku tirheni high rate of unemployment yi le henhla a hi pfumeleni tanihi ti-members ta ANC ku loko swi fika ka timhaka ta mitirho swi le ku tikeni vanhu a ve le ku tirheni a hi pfumeleni ku the gap between the rich na swisiwana yi le henhla ANC yi fanele yi dila na mhaka leyi timhaka ta vusiwana do ni tsakisa hi mhaka ku ni tala ku byela van'wana ku hi nkarhi wa xihlawuhlawu a ku ri na vanhu lava mi hlangana na vona andleleni kuma va ri 10-15 va ri na mukhomolelo a wu lo nyamalala mukhomolelo luwu a wu lo famba loko ANC yi humelela wu nyamalala ku ve na intervention ku mukhomolelo wu famba because mukhomolelo i part ya vusiwana loko munhu a huma mukhomolelo swi komba ku i xisiwana the ANC yi endle intervention ya ti-grant na swin'wana na swin'wana visiwana byi hunguteka vanhu va kota ku dya i xiya kambe yi endlile intervention yaleyo kambe loko yi kha yi endla sweswo yi rivala swin'wana kumbexana hiko van'wani va vulavula hi timhaka ta ku intervention yaleyi yi nga va yi endlekini kambe mirhi yini tinhlayihlayi ta vanhu lava nge le ku yeni va nyanya ku pfumala hi number 1 phela hina amisaveni ka vanhu lava ka tiko leri nga na vanhu va pfumalaka mintirho number 1 number 2 ya hina masitoko veni mani i Djibouti and Djibouti yaleyo i number 1 loko swi ta ka timhaka ta vantshwa so i xiphiqo lexi hi nga langutana na xona tanihi hi tiko se loko yi kha yi endla intervention yaleyo a yi kha yi rivala ku vanhu va fanele va ti tirhela hi voxe ke no a yi rivalangi Khalanga ku hava mfumo lowu wu nga tsakaka ku hina hi humelerile loko society kumbe vanhu va wu nga tirhi because ku tirha ka vanhu swi vula ku ri xibalo xi ya henhla loko ri na xibalo swi vula ku hi ta swi kota ku endla ti-service ti ya evanhwini because vanhu va ta va kha va hakela xibalo I don't think ku ri president Ramaphosa kumbe the ANC yi happy hi state lexi nga kona xa unemployment mara the problem ya ku pfumaleka ka mitirho i timhaka ta ikhonomi ya hina leyi ka yi nga riki ku kuleni because ku hava mitirho leyi nga ta create-iwa loko ikhonomi yi nga kuli and mina Khalanga kambe i va mani lava taku na milawu ya mafambiselo a hi vona va ANC a hi vona lava nga ta na milawu ya mafambiselo ya ikhonomi leyi nga kuliku i va ANC mara loko ku ri ku mini yingiserile ni vulavurile timhaka ta ku pfumaleka ka mitirho is still a challenge ene ku pfumaleka ka mitirho ana ko va challenge mingiseri i growing challenge i xiphiqo lexi ngo tshama xi ngo kule leswo lembe na lembe hi kuma tinhlayo ta vanhu lava nge le ku tlakukeni va pfumala mitirho kuma vanhu lava nga ku tlakukeni va pfumalaka mitirho i ntiyiso mara hi nge swi bihi makatla Khalanga ku ri tinambara ta vanhu lava a va kha va tirha before COVID a ti antswa ku tlula namuntlha ku na swivangelo leswi nga endla ku vanhu va luzekela hi mitirho hi nge pfuki swi bihi makatla ku loko JZ a nghenisiwa a jele vanhu va fika va hisa timolo ku na vanhu lava nga luzekeli hi mitirho ene va ha yi kumangi mitirho yaleyo va kha va ku JZ a humi hi nge pfuki swi bihi makatla because a ku ri na vanhu lava a va ri ku dyeni Khalanga ku na vanhu lava vo ka va nga ha yi kumangi mitirho endzhaku loko hisiwe timolo because tin'wana ta timolo loko ti pfuxiwa ta ha tekangi nambara leyi a yi kha yi tirha a ni le ku alaneni na ku pfumaleka ka mitirho it's a concern it's a challenge yikulukumba yani karhata na mina tanihi munhu loko tiku vanhu va nga ri ku tirheni loko vanhu va nga tirhi Khalanga va hundzuka swigevenga ene loko that's why na high rate ya crime yi ri henhla hi mhaka ku vanhu a ve le ku tirheni that's why hi vana vanhu vo tala lava dzahaka tinyawopi hi ku a va swi tivi ku vantshwa va ta pfuka va endla yini because vantshwa a va le ku tirheni hiko swi endlaka ku i kuma ku loko vanhu va nga ri ku tirheni mitirho yi ri yintsanana xin'wana manana xa kula lava va nga ku dyeni hi lava hanyeriwaka lava nga ka va nga ri ku hanyeriweni hi munhu ve le ku hluphekeni se mina a le nchumu kwala ni ri it's a challenge le ANC a yi fanele yi addressa seriously yi tshika ku vulavula ku va na ti-practical things leswi nga ta ka endla because EPWP leyi nga kona Khalanga a yi le ku hi assistant hambiloko ku ri na vanhu vambirhi vanharhu lava dyaku 6 months thanks for the ANC hambiloko ku ri na 350 ya intervention yaleyo ya ku vanhu a xava tamatisi siku rin'we thanks for the ANC mara vanhu va lava permanent jobs hi leswi
ANC ayi vulavula hi swo ka ti-manifesto ku we are going to create permanent employment vanhu va tirha swi va kahle swi saseka va nga tsakisi loko vuya na checkers agangeni tirhi ri wexe va ta ku vhungela xipalo na hinxexo ku vanhu va le ku tirheni agangeni so it's a challenge Khalanga a ni alani na yona ni ri ANC must deal with that matter Nametwe. Thank you Khalanga 0860002543 makumembiri ntsevu timinete ntsena yibile awara ya 13 awara makumenharhu ku bile awara ya 13 ku mahloko makata mangu emisava awara ya 2 na ta va ka hi huma hi ndlela leyi ivi ku ta tatana Ike Ngobeni va mi tisela nongonoko dzumba ra mina namuntlha ku ri msumbunuku ku tetana kwala mi nga yingisela mi ri kona mi nga mi ri la Gauteng eMpumalanga eNorthwest Limpopo na wikumaka audio streaming ya mukena lonfm.co.za ni vuri nakambe ni ku nomboro ya mina i 0 mathebula dp@sabc.co.za email address leyi mi nga lavaka ku va mi landzelela kumbe ku tisa tlhelo rihi kumbe rihi ra timhaka leti mi nga va ku mi ri na tona loko mi lava nomboro leyi ni foneliwaka ka yo mi nga ya ka handle ya mina ya Twitter mi nga yi kuma la ya X mi nga yi kuma laha nomboro ya mina hambi ku ri ka Facebook mi nga yi kuma hi kota ku bula hi timhaka tihi kumbe tihi leti mi vonaka onge ti hi nga hetelela hi bula hi tona ntsena hi ta kota ku akana tanihi rixaka hi va na vun'we hi kota ku humelela kambe ke a hi tweni ni un'wana muyingiseri wo hetsela hi nga si fika makumu na nongonoko lowu i nhlekani ni mi nhlekanisi ivi ya chava ku la a ni swi tivi ku a ku endleke yini muni be riqingho ivi loko no a he papa Mpfukile. hey hi pfukile hina nchumu hi ngo vo Mpfukile man. Akhenze. Kombela ku khomanyana leya ANC man. Eh. ANC mina ni yimana swo ku a yi tlangeli. Hi ku i siku leri yi nga tumbuluxiwa hi rona. Kambe mina loko ni languta hi sayiti rin'wana loko a ku ri mina a ni ri ka ANC a ni nga ta tlangela hi ndlela leyi ni tlangerisaka swona sweswi loko ri ku hi mpelampela ANC a yi kha yi kula ANC ya kula hi malembe mara hi mihleketa a yi le kuleni botet loko ri ku a yi ri kuleni a hi fanele sweswi loko ku tlangeriwa January 8 yi kumeka yi kha yi nga tlangeriwi ndhawu yin'we ntsena hi ku se vanhu a va ta va va tele ngopfu hi kumeka mi kuma ku hi le FNB hi le Durban hi le kwihi ku kha ku tlangeriwa January 8 botet hi ndlela yaleyo but swi tikomba kahle ku ANC a yi le kuleni hi vanhu yi le kuleni hi malembe ku ya ehehla ene reason ya ku yi va yi kula hi malembe ku ya ehla yi nga kuli hi vanhu i mhaka ya ku a ku le ku ndliweni ka vukorhokeri byi ya aka vaakatiko and I believe ku botet loko ni tlo ni byela muyingiseri wun'wana ku ri i fanele a swi tiva ku loko o bulukeriwa hi thayere a yi kwihi a hi hinkwenu hi nga swi tivaka sweswo because a va le ku adiresiweni vanhu ku kombisiwa vanhu tiforamu to karhi ku ri loko munhu a va hlangana na challenge ya so i ya ka ndhawu ya so a hi hinkwenu hi swi tivaka sweswo ma swi vona so leswi kambe loko ku ri ku mila ku nghenele ni nga ta kwala mi nga kona hi ku swin'wana leswi swi endlaku ku hi nga swi tivi i ku ka hi nga hlayi hikuva ni swi va swi lo tsariwa swi leswi swi va swi lo tsariwa swi leswi milawu ya tiko leri se swi leswi vulaka ku milawu ya hina ya tiko leri yi langutisa aka vantshwa va ri voxe laha ku nga na mukhegula a lava ku tiva swo karhi a swi yingisela a xiyanimoya a hinkwaswo ku nga ta swi kota ku swi haxa kwala moyeni ku vanhu lava va nga koteki ku hlaya ku nghena ka inthanete va swi tiva mara a hi tshikeni yaleyo ivi ni vuya ka liya ya ku ri hi number 1 hi ku pfumaleka ka mintirho botet xivutiso i ku hi na vanhu vo tala va matiko akelani va hina va nghenaka laha loko va vutisiwa va ri hi ta ku tirheni va ta va ta tirha ka wihi mintirho ya kona loko ku ri ku hi ri number 1 hi ku pfumaleka ka mintirho va ta tirha ka leyi va nga thoriwa ka yona va thoriwile be a hi swona famisa sweswo miyingiseri kambe hambiswiritano a hi pfumeleni ku nongonoko wa hina u ta fikisa sweswo makuma humelerisiwe hi ncindani Eric Mabasa mina ni Khalanga Pet Mathebula in'wana ri smart wa jima xitlangu wa xingiritano wa cecana makunelo wa ndandhazi a hi hlangane nakambe ka nongonoko lowu fanaka mundzuku hi ku tisela wona tik suka studio 13 apolokwane handle ka sweswo lagiyani hi ta va hi ri kona hi ravuntlhanu hi ndlela yaleyo i hafu ku bela awara ya n'we hi kumeni mahungu ya misava ya awara ya 2 ku ya ta emisekweni mani Kosina Jauke ni khensili muhumelerisi ncindani Eric Mabasa na Patrick Shaya mchinini banana siku leri na mitipina Ike Ngobeni hilo na nongonoko dzumba na mina kambe andaka mani Kosina Jauke